Hakhe tahu pai di Uaitham samani kok abon bushimale tam. Uaitham kok tam saka. Te abo buroman. Abo jeng nuknai Johon simeni kothoma kaham chapter 19 verse 26 ni 27 porike jeng nuknai. Aro saka bo. Ama ubose nwsla. Teibo hain hai Sagri no sapika. Bosaka iko abose Nwma. Agi jefuru boro saka jefuru Jisu o bumano morium no kok saka ama ubose nwsla. Kok borok ni translation ke ama ni sha kintu English Bible ke woman mane no berima ni sajau. Aka o kok bai jeng tam busiman tangi Jisu kok saka. Jisu kok samani Buchimung komse. Tabuk Jisu tei sengsari borok liya. Bo tabuk kebo ni besangi tong liya. Bo borok ni rup nai femeni tabuk bo o borok ni rup no Krus Sakao betar sinai. O sumso kenang bahan no bo Krus Sakao dongso klai sinai, pairi sinai. Tamke bo bini asol rup, kaitor ni rup, bo je kaitor ar kipli thana nai jong bo tau. Hakhe tabuk morium je sengsaro bumang phano. Kaiton thanile morium bu busano. Aun bagai bo morium no saiklang je ikunin gana tong nai bos nwsla. Ningta ba nin nwsla ba nin basa ne mujukle kamna nanglia. Tawni hole Jisu taw kaitor ni rubosa kipili than nai kya. Aun bagai bo bono saka omose nin nwsla. Aro Sagri khoroksa tong. Dia Sagri no sapiro. Hey, iko omose Nwma. Akok no bushima tam bo Sagri no bar jari klango koroksa busa buti keriba nainai okra no kongo keri obahai berima ba randi ba buma rokno nai koldi daik to nadi barja nadi omose bo o Sagri no bar jari klangna musung jago eko kok bai jeng sereng mano tini kabang mano hayungo busa keri randi busai keri randi baranda kabang mano hayungo bura buri chiklai jong kebo nai kol nai keri to kai to nayo Jisu musung jago je jeng borok no nai kol nani jeng borok no chuba nani borok no chini ma phai ke seng nai nani je pura jeng kebo okra sakha no chini ma phai ke nayo kai to hamjago kai to khusingo karan abose jeng no bo barjaro o kok bai jeng omos busi mano je chini barja man mani ko